Qaannamik kinngusaqattaartartoq Mannarsi Matthæussen Ilulissani najugaqartoq sinerissami ilisarisimaneqarluarpoq. Tassami nalliuttorsiorneqartillugu allanilluunniit kulturimut tunngasunik pisoqartillugu qaaqquneqartaannarpoq. Allaat nunanut allanut ungasissunittunut kinngusaqattaariaqquneqartarsimalluni. Aasiviit peqataaffigiuarsimavai oqarsimavorlu pisinnaatilluni ornittuartarumallugit. Maannalu Aasivik 84-imi nulialu Aggustina qajartortarneq qaanniortarnerlu pillugit oqaloqatigineqartut aallakaatiterparput. Mannarsi, nunarpassuarni tusaamasaavutit qajartortarninni. Qangarpiaq qajartortalerpit? Apersortikkama 1929-mi aatsaat qajartarpunga. 15 ukioqarlunga taamani apersortikkama. Taamani illoqarfiit, asimioqarfiit, ammassanimmi siamiissoriarujussuugami. Katersorniarneq ajornakusoornermit ilaanni ukiut marluk apersortoqarneq ajorami. Taamaattumik 13 14 ukioqarlunga apersortinngitsoorama 15 ukioqarnissaa tikillugu. Aatsaat tassa apersortikkama 15 ukioqarlunga. Taavalu apersortikkama tunissivara qajaq inersimasoq saarpiarsoralugu. Tassa taanna qajartaaqqaatigivara. Kisianni ikigaluarakku makitsinni saperpara orrianni. Tassa qanniortima saniminni ilillunga makisorsuugallarama. Makku ujaqqanik toorlugit qiffarissaamik imaaliorlugit. Ilimiinnaat attapertar taamatut tassa qajaqartarpunga siullermik. Tamaat torlugu. Amittumineertarama. Taamatut saaqquteqarluni makitanni sapertarpoq. Taamatut qianngama niugama tassa kisianni sungiusartuarlugu sungiukkakku. Massakkut. Tassa. Ukiuni taama amerlatigisuni suli. Inuutigiunnaaraluarlugu atorfissinneqartunneraangama suli. Ingerlattarpunga soorlu ullumi takugissinga. Erninngianngikkaluaruma pitsaanerussagaluarpoq erninngiattalaarama. Taanna ajoqutaagaluarpoq taanna suli ajunngilanga takusinnaappugu. Massakkumi qassinik ukioqarpit? 69. 69. Tassa taamanersuarli ukiut tamaasa qajartortarsimavutit? Suu. Ukiut tamaasa. Imaat aasakkut. Kinngusaqarnermi, kinngusartarpunga aamma ilaanni. Avani saqqami nuussimaaraluarluta ilaanni qajarnissarlugu tamaani angerlanni meeqqammaanngilaq taanna ilaanni. Piniutigisarpiuk? Naamik. Tassami siornaanngorpoq qaannami kiullimmaguuga. Massakkut nipaarsaarunani piniartaramik aquuterilaannarmik ila tusartamillu. Qaannami ikigaluaraanni iluaqutaanngilaq. Massakkut taama piniarneq. Taava. Siornattumik nipaarsaarunani piniartaramik. Suu. Qaannat qassit nungunnikuuigit imaluunniit? Suu. Qanoq amerlatigisuni qajaqarsimava? Tassa taanna qajartariakka tattulerakku allamik qajartarpunga ammassannik. Ukiut sinaanut immaqa 134 missaani allamik qajartarpunga taanna qajartulerakku. Taava taanna qajara. Ukiorpassuarni pigalugu aatsaat immaqa 76 missaani. Nungummat meeqqamut aamma sungiusaatigalugu. Ingikkatsigu aserutsinni. Aamma asequanikuugami ammassanimmi sungiusarnikuuvoq ilaanni apummaani nallanneq napinnikuugami ukuuna. Uiunikuulluni taamaalilluni taava mitaannginnermik tamakku aserulummi ingikkatsigu. Taamani qassimmili 40-kkunnili 40 ingerlannerani. Tassa taanna qajartaraa ukiuinnarmut atortarpoq sikumi. Avasissuk sinaaqartillugu maqillugu. Allamik atorneqarneq ajorpoq ukiuinnarmut takanna. Kisianni qahiinnartumik sanaartoq taamaattumik aserortarpoq. Oqitsuaraliagami tassa. Taanna qajara nungummat takanna tassa. Sikkumisaqattaarutigisarpara sinaannarmik ukasiginnarmik. Taavallaanngikkaluarpoq. Qajartoriaatsit assigiinngitsut qassiuppat imaluunniit kinngusaqattaarput? Soorlu ila qajartoriaatsit silarsuaq nammineq aalajangertarpai. Qattungasumik aallarutta. Ilaanni Qeqertarneq tassami. Anorersuuvoq. Paaginnartoq tassami. Ilungersunartarpugut ungasiaraluallaarnataluunniit. Taamanikkut qasiniaq 38 qaangiuppata. Taanna nunarutut kaajallallugu. Taamani issiaannarluni. Kisianni massakkut. Taamani issiaannaraangamik annertarput ukuloqasullutik. Siullermik nunarutut kaajallanneq sinnerlugu taamani tuani. Soorunami tassa. Uku misinnarnerupput. Imannak tigusalerami. Paatikka immaqa tiguminiartarnermi tassa. Tiguneri. Suna tiguniarukku kisianni imaalilluni, una imaalilluinnarmik pilerami kisianni. Kisianni tassa qasujanermi ernerlu imaalisarami. Ulligumaluunniit ilaneqami tassa kisianni. Taamaaleqqajaajuaannarpoq. Taamaaleqqajaajuaannarpoq, suu. Siullermik manngertuinnarsimagaluarpoq massakkut qatulupput soorunami. Atorpallaarunnaarpoq. Uku assittaajunngillat. Immikkut tamaasa qeritittarakku. Eqaarsaartittarput. Ima qajartoriaatsit qassit oqaatigisinnaaviuk? Soorunami qattungasumik qajartoriaatsit allanngitsut soorlu maani qajartualaarmat. Tassa anorersuartami imaluunniit Ingilussuarmi Qaarnersuarmi aamma atortassagaanni naammaginani taassuma piniartut sungiusarsimaneq atortariaqarpaat. Oqaluttuarinerluunniit nunaqarfik qanoq pisarnersoq ilaa. Kisianni nammineq inuttaat sungiusimavaat. Soorlu uanga sungiusimagassi siulleq. Imaassinnaavoq anorlersumi tissukattaaliorluni ingerlaneq. Uagut ima mallit. Assamut saajallatta assamut utoqqutinnittarpugut kisianni. Imannak pakkinilaarluni tissukattaarneq qajaq. Januaarip paatimi inunngikkaangat qaarnerisuineq sinnerlugit ituinnartarpakka. Qajaq qummut paati isuisa imaalluni kivittaramikku. Taamaalilluni tissukalinannginnerugamik sanipilluni. Mallit qanoq portutigisarami ilaannikkut qajartoq? Portunersuisarput paatit inoraangat ataani pulaannartarpugut. Taavalu illuatungaatigut nilleqeqqilluta. Ammassalimmimi. Ammassalimmik taamaappoq, kisianni maani taamaattoqarnissaannaq. Maani mallinnaajua. Ammassalimmimi. Ammassalimmik taamaaliortarpugut. Kisianni kitaani pigama ataasiarluni taamaas. Ataasiarnanga. Tissukarnera illisarluni taamaaliortarpugut nissillattaagimmat. Aamma, kisianni tuileqarluni. Pinngitsoorani tuilertariaqarpoq. Tuileqanngikkaanni masinnartorujussuuvoq. Taamaaliorneq. Kinngusaqattaariatsimmi qassit? Kinngusaqattaariatsit soorlu paatini aallartillugu uanga qanormi pisataat tamarmik tassaniikkaluarput, qanormi pisataat tamarluinnaavik makissutigisinnaavara. Ila taqqarmiummat allaat qangulimmi. Soorlu avattat saaqqutit. Tamaasa. Tamaasa. Suu, tassa massakkut. Sutigisinnaavigit? Suu. Norsaq. Suu, norsaq. Paat. Norsaq tassa massakkut. Assaannanni aamma. Suu, norsaq takusarparsi tassa. Massakkut taanna kisianni pisatariga. Makissutiginiarlugu. Taava paataartikkaluarama kingullermi. Norsaqaruma. Tassa makissinnaavunga. Imaluunniit taamanikkut pileruttorama. Norsaqanngikkaluarama assanik makissinnaavunga. Taava. Qanoq ilillutit sungiusarneqarpit Tunumi taamanikkut qajartortaleqqaaravit makittarnissannik, tassa tappuani kinguseqattaartarnissannik? Inuusuttut sportiutigigamikku ila unammissutigisaramikku taamani qajartorneq. Taama Kulusumi malittorsuugami Kangersuugami. Taamaattumik inuusuttut allamik susassaqannginnamik. Anorersualeraangat qajartortikkut kinngusaqattaartarpoq. Tassunga tamakku ilinniarfigalugu taamani ilinniarsimavoq. Immikkut ilinniartinneqanngilanga isigisakka naapertorlu. Taamani ilinniartarpoq. Taamanikkut tamarmik taamatut ilinniartarpaat. Tamarmik. Isigisaannarminni. Suu, imaat. Soorunami imaat. Ilinniartinneqartarpoq nunamiluunniit ussersornissaq. Ilitsersorneqartarput. Taama. Tassa qanormi kingaatta isigisuut najoqqutariinnarlugit ilinniartarput. Immikkut naalakkersorneqarneq isigisuut najoqqutariinnarlugit. Utoqqaanerusut tassa isiginnaartarpasi. Suu. 1939, 35-mi Knud Rasmussen filmiliorneq Palmesassarnerani. Qanoq 25-lluta pikkorinnersiugaangatta uanga taama normu et-iuvunga. Talerpiga saamigalu assigiilluinnarmik atorsinnaagakku. Allaavat kingumut qilerlugit. Kingumut qarsullugit kingornaattarluni taamani makittaartarpunga siulleq. Filmiliornermi taamani peqataagami. Taamani tassa taanna uanga taamani kingusaqqattaartussanngortaavugut. Kisianni tassa taamani kusanaqqinnaammik allaat innersuuqqanik makissutinnik alakkartaqartagami makissimavunga. Paatikka nuissammata qeritiinnarlugit norsaarammuinnaq. Taama ilaaginnarlugu qanunneq pisuanik makippunga. Kisianni tassa taanna Ilaannginnami filmimi tassa. Tassa eqqorneq. Nuialitsiartarami seqineq taama peqqissaarnermi immaqa taamaariarmat kipillugu ilanngutsimannginnami. Sorliuit illit taamanikkut allamimmi ilaavit filmimi? Tassa taamanikkut Qivittumi Paanut isernerani tassa kisimi ersittoq qanoq malersuuttut aappaani akiaraluartoq tassa uanga. Aap. Kingusoq taanna taamaaliorumannga. Aap. Una tassa illit kingusuuvutit. Una siuni usiarpoq tassani. Aap. Uuli Kulusumioqataani isumagisaqatiga. Aap. Tuili ivinni immerlugu tassuunaqqukkaa. Aap. Kisianni filmi tavia pisoqartumik ikkattuaqqami. Aap. Usissiuppaa taanna. Kisianni tassa uiup tamarmi. Tassuunaqqunga. Aap. Ivinni immerlugu taanna tuili. Aap. Taakku film taamaattoq. Taamaaliorsinnaanngimmat uagut sinnillugit. Ila taamaaliorpugut kisianni takkuttarput soorlu taakkua. Filmiliortut soorlu taakku nalunngillat. Aamma Qivittumi. Aamma Qivittumi. Ajoqi. Plato. Plato. Kingusartippoq uanga kingusartoralugu. Aap. Taamaallaat Sparnikueraamik. Soorlu ila pikkorippoq. Qanorlimi taamanikkut pikkorissimatigit massakkut utoqqaagaluarlutit tassa suli kingusaqattaartarputit. Suu. Suna nalunaarnersaatippiuk illit kingusaqattaariaatsit? Tassa soorlu kingullermi imaattoq. Makinniarama qaannamut ataatigut. Aap. Tassa taanna ilikkaruminaatsornerpaajuara ilinniakkani. Qajaq mikisunngaamilluunniit sanimut makkiartulluni aallalaarami makisinnaajunnaartarami. Kisianni uninngiivilluni ipitaarlugu ima taamani qanna sinaanut ittullugu. Qajaq sanimut aallaallalaaruni makissinnaanngilaq. 60-inik ukioqalerlunga imaaliinnarlunga ilaa makittaleraluarama aamma. Taamanikkut 60-inik ukioqalaarama. Pittannguuttorpunga ilaa. Suu. 60-inik tassanngaanniit aamma aallartugaat. Anernikillinermi aamma. Anernikillinermi massakkut. Assorsuaq anernikillinermi. Nunanut allanut aamma angalasarsimavutit. Suu. Siullermik 49-mi Danmarkimi. Naluttarfimmi silarsuarmi tamakkua pikkorissut unammimmata soorlu assakaalluni. Soorunami uannut naleqqussassaanngillat paataannarmut. Uanga assaannarmut makkaangama. Men una ila quleriarluni makkinneq unammisitigivaat sekundilersortik. Aap. Taamani verdensmesteri tassa. Una 25 sekundertartoq taamani ilaagami. Tassa uanga 18 sekundiinnarlunga iluaruq quleriarlunga. Oqarfigaakka tassa paatinni arsarami norsanni aappassaaniarmat akuerigaminga. Tassa sekundinit pingasut ajugaangama norsaq oqattaanngitsut. Norsanni taamanikkut suli tuaviornerusumik makkaasinnaagaluarpunga. Aap. Immaqa 15 sekundiinnassagaluarpunga. Taamanikkut. Soqutiginnikkiartorpa aamma inuusuttoqajartornermi massakkut? Tassa uanga oqartarpunga uanga soorunami qajaq nungulersoq. Kisianni nalunngilarsi aasui tamaasa ilaasunga. Aap. Kisianni tunumik inaakaantaliarnera. Taavalu aamma nalliuttorsiortut ila Qeqertarsuarmut, Arsummut, tamakku Nuummut, Nuummut marloriarlugit. Tamakkua Maniitsumut inuusuttut assorsuaq nuannaartorivaat massakkut sportimut arsaannermut pilerisukkiartuinnarami. Qanoq iliorluni nunatsinni ukiorpassuarni kulturitoqqamik taanna aniguisitsisimasoq qajaq. Paasilerpat sportoritullu atorsinnaanngorlugu. Tassa massakkut tuaviortumik siumut aallarpoq. Oqartarpunga tassa nuannaartorigaminga ila. Taamaalilluni tassa kiimut saqqummiunnaartoqalerpoq. Sportiutaannartoq kisianni piniatissaanngilaq massakkut tutsinni. Aap. Oqartarpunga tassa. Imaassinnaavoq samani taanna qaannisaatigalugu piniutissaasoq soorlu puisinangisuuneq. Tamakku takorloortaramiuk kisianni tassa. Kitaani. Ila. Kitaani. Immaqa Avanersuakkut tunukkunnilu. Tunukkunnilu. Iluartorujussuuvoq. Kisianni aamma tunumik qajarujussuuvoq massakkut. Tassa hotelia nuukkami tamakku. Uagut taamanikkut arlalippassuit ilaanni qulaaluakkut ittarpugut ungasissummik. Benzinitoqat massakkut ungasillugu ikillulaaru. Taamani taamaattoqalaarpugut tassaqartassagaluarnerpugut. Tassami. Seqqungasaqartillugu aamma tunummukaruminaajavaa. Puisi qulaaluat kalittarsimavatit. Suu. Ilaannikkut kisimiillutit. Qulaaluat. Suliassarpassuit ilinnut. Suu. Tamaasa. Mannarsip nulia Aggustiina ammerinermik sungiussisimalluarpoq. Ilulissanilu najukkaminni maanna annerusumik ernimik pisaasa amii suli nammineq suliarisarpai. Siornatigut uimi qajartorluni atisai tamaasa nammineq suliarisarsimavai. Oqaluttuarportaaq qaannamik suli ameeqataasarluni. Qajartoqqaartalermalli illit qajaq amertarsimaviuk? Naa. Aatsaat 50-imik ateq. 50-imi taava Mannarsip qajaq passuttalersimassua? Suu. Qaannamik amiiniarluni ammit qanoq suliarineqartarpat? Tassa tikiuteqqaarnerani salummarlugu. Salummarsinnarlugit. Siullermik tassa kateqqaaratta iterup atornikuuarput. Kisianni sivitsunngitsoq. Suut tamanut nuunnikuuvugut. Tassa 50-ikkut aallartilaarnermi? Suu. Taava suuta? Suuta aamma ajorileriaratsigu uanga Vaalunut nuunnikuuvugut. Taakkua massakkut atortarput kerisagassat. Qanoq ammit qaannamut amiutissat suliarineqartarput? Tassa salummaqqaariarlugit, erisarlugit, imaattoriarlugit. Orsortaajaqqaarsinnarlugit. Tassami siullermik iteqqamut ila taamanna sinissarlugit, sinissarlugit, sinissartuarlugit tassa sivitsunngitsoq sinissartarlugit. Aqiligaangatta tassa erisaannartarpoq. Ineriaraangatta tassa taqattumik errortoriarlugit. Salunnarsiusertarpagut sinaata tamaqqeqqinnaasa isuiteqqeqqinnaarlugu. Eqingani tannguaq verullu. Taava maminga salunnariara aamma illuanut. Mumillugu eqartaa. Taamaaleriarlugit tassa imaattoq. Sivisuumik uninngatittarpugut taamaalillugit. Taava aamma atornialeraangatsigit taqattumut kinillugu. Aasuppata qaqikkaangatsigit perrullugit. Ilaa ujaqqami soorlu imaattoq. Tassami. Oqimaattumik nanertillugit. Kammiortarlugit, kammiortarlugit. Ima, kineqqittarlugit. Imaluunniit masatsiinnarlugit. Kammiortarlugit, kammiortarlugit tassa naammagileraangatsigit amissamut tassa aallartittarput. Taqattuminngaanniit, taqattumut kininnissaanut qanoq sivisutigisumik uninngatittarpisi? Tassa aasunnissaa tikillugu imaattortarpoq. Qitualaaleriaraangat tassa qaqillugit kammiortartarpagut. Kammiortaleriaraangamik nerumitsikkiartulertillugu patitseqqittarlugit tassa ineriartortarput. Inernissaa tikillugu tassa taamannaana suliarisarpagut. Tamatuma siorna aamma qaannap amerneqannginnerani piareersaatit aamma allisarput. Ujallut. Ujallut tassa perlartittarpagut. Uanga perlaannik ajorama. Perlaatitisarpagut. Soorlu perlartaraat? Tassa ninngunerusarmata uiggutissat. Uiggutissat. Siulillutillu, qitilillutillu, kingulisarami, arnat pingasut tassa. Ima. Amissiortarput, taama taasarpaat amissiortarput. Amissiortarput. Suummita ujalui atortarpisi? Qilalukka. Pinngitsooratik qilalukka. Suu. Ujalui. Suu. Taava amernialeraangassi ikinnerpaamik arnat qassius? Tassa siulleqqaagumut pingasuusarpugut. Pingasuulluta suliarisarpagut taakku nersorlugit. Qalleqqaarsinnarlugit. Taava muiteriarlugit ilullillugit aamma. Tassa taakkua marluk. Uinerit. Uinerit. Hun, hun, hun. Suu. Taamaaleriaraangat, ineriaraangatsigit. Usuusaa imannak qioriarlugit ila qarajuttumi. Taava taamaattunnguamik usuuseriarlugit illuatungalu, illuatungalu atitissinnarlugit tassa aatsaat tuullugu. Tuullugu aallartittarpaat. Tassa illuatungaaniillu, illuatungaaniillu. Qeqqata tungaatigut. Suu. Tassa. Maana ila soorlu. Nersunnginnerani. Maana. Allunaasami. Allunaasami. Maana. Sukaterlugu, sukaterlugu. Aatsaat tassa sukaterput. Sukatikuttoorlugu aatsaat piareerput. Iluatigut. Maana. Taamaaleriaraangat ilullillutik aallartittarput. Qallisut malittarisarpaat. Ilullisoq. Qallisut. Tassa malittariinnartarpaat. Tassa qaa taamaalillugu nersortarpaat. Paja kingulliuttarpaat angutit. Suu. Aamma atisaat qajartuutit assigiinngitsuusarput. Suu. Tassa. Atisaat qanoq taasarpaat? Tuili. Tuilia. Tuili tassa. Tuittui. Tuittui. Aamma aaraqartarput siullermik. Aamma aqqa siullermik atortorujuuvoq. Aaqqatillu. Aaqqatillu. Tassa tamakku ammeqarliit kamit. Angutit pinngitsooraanni tassa qajartortaakku atisarisarpaat. Aamma tuillit qaatigut qaqorsoqquteqartarput. Qaqortumik annoraminnik. Maanna killittunik. Ima annoraminnik maanna killittuarput. Tassa qaqorsoqqutigisarpaat. Tassa piniagassat takullittaaliuisuugamik piniartoq qanga peqqissaartorsuugallarmat. Tuili suut amiinik mersortarpat? Tassa uanga tuilliarisarpakka angajulliit. Taleritittarpakka ataannguit. Ataannguit taleritittarpakka. Sooruna taama pingaartigisoq puisit aalajangersimasut amii atisanut aalajangersimasunut atortut? Tassa. Aalajangersimasut. Natsi amii imaat angisuut tamakku qilooqartaramik. Tamakkuli allattuut. Suu. Allinnginnermik qilooqarneq ajorami. Taamaattumik tassa tamakku allanut tuilliarisarpaat qilooqanngitsut. Tassa aamma tuilisa pisariusoq. Ulullugu, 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 ulullugu qituliserujuullugu. Marluinillugu mersortarpaat nukinngutaanngitsut. Uagani una nukinngunnermut ataasialiinnarakku imannallu ilulliinnarlugu. Qanga mersorpiuk una tuilia massakkut? Qanga? Qassimi? Ima 79-imi taluunani. Suu. 79-imi tassa aamma nukinnguterujukkakku taava. Kisianni aamma ukioq januaarimi tuillerput. Allat pissaat. Aa. Kisianni aamma Nuummi. Tassa taanna aamma inernikuu. Sungiusaraluakkuma. Imaattoq. Kannami massakkut Mannarsi qajaa qanga mersorneqarpa? 77, 76-imi. Taava atoqqaarfissiorpara 77-imi Qullissani. Aasivinnami atortaanni allamut. Aa. Aamma taakku tassa massakkut nunguttut. Aa. Aasivinnami. Ullumi ilaartornerpassuaqarluni aatsaat atorsinnaanngortoq. Qaqortuuvoq. Joo, tassani. Ameramiuguna. Amiumut qaqortumik amerak. Ajoqutissaa sunaaffa. Aa. Suu. Uanga taamatut. Ajoq. Sivisuumik piunerusarisarumaarlugu amipajukkaluarlugu kukkusimagama kingorna. Amiumut qajaq attorneqarsimavoq orsumik, orsuinnarmik. Aa. Tassa aamma taakku amissarsiit piareertarput. Piareertarput taakku. Ujalussaanut allaat. Ujalussaanut allaat. Tassa. Sippilersorsinnarlugu taava taanna ammiinnarsinnaavoq. Augustimi. Ameqqinniarpisiuk? Suu, Christoffer piniarami. Ernersi. Kingornussarigami. Qajartortarput aamma. Suu, aamma kingusaartarput. Uanni ajorneruloortut paataannarmi. Takanna tattorami. Tunorlaarami. Kisianni pilorluarisi. Ilulissani najugaqarpusi arnanik allanik ameqateqartarpit Agustina? Suu. Utoqqaat. Utoqqaat. Utoqqaannaat. Suu. Inuusuttunimmi? Naamik. Aamma uanga imanna ila ittuiuisarneq saperama. Utoqqaat ilisarisimasakka taakkua ameqatiginikuuakka. Arnaq qassiuppat taamanikkut just. Immaqa tallimat. Immaqa tallimat. Kisiannimi ima. Sivikitsunik mersoqatigisarput. Taamanikkut aamma ukua ajoquteqarlutillu pigamik. Inuusuttunimmi soqutiginnittoqanngilaq ilinniassallugu? Naamik. Naamik, soqutiginnittoqarpoq. Massakkut akuttunermut. Ila, tikkuussinnulunarami. Kommunikkortillugu, massakkut mersorfik atorami, amernik. Assorsuaq aamma kajumipput. Uanga siorna mersoqataanikuuvoq. Massakkut mersoqataanngilanga, inuusuttut kajumittorsuupput. Taama oqarani ajunnginnerup piumassusilissuupput. Ajukkisaaginnartut ukua. Soorlu ila periarfissaq. Aallartinneq. Aallartinneq. Illiorami. Illiorneruna peqqutaasoq.